Kok mechanical keyboard yang tipis ada nggak? Ada dong. Kenalin nih, Digital Alliance Mecha RGB Low Profile. Udah dapat buku manual dan garansi, udah dapat detachable frame, udah dapat detachable cable juga, udah dapat keycap 10 dan extra switch, udah tampil dengan mini layout 61 tombol, dan ini termasuk salah satu low profile termurah. Tingginya udah bisa di adjustable juga. Colokannya di tengah, detachable frame yang tadi sudah aku bilang, dan ini bisa jadi model floating keycaps. 18 mode varian RGB-nya yang bisa diatur-atur nih. Dia bisa ganti keycaps dan switch juga, blue, red, dan brown. Ini 3 pin, dia pakai switch khusus low profile. Overall 8/10, secara fungsional aman banget, spesifik ke orang-orang yang emang incar low profile. Secara build quality agak kurang, terutama di frame-nya sih. Maknanya terlalu kecil jadi agak kurang kuat, makanya full RGB-nya. Bisa satu color lagi. Ukuran yang size-nya super compact banget, keyboard. Gimana, tertarik gak? Langsung aja cek keranjang kuning.